Mae Nyrsio yn yrfa gwarchweil wedi seilio ar ymroddiad a dymuniad i fod yn gwneud gwahaniaeth. Yma ym Mangor mae myfyrwyr yn cael eu cefnogi i ddatblygu'r sgiliau hyn drwy addysg o safon uchel, profiad ymarferol a hefyd y gymuned glos sydd gennym ni yma. Ym Mhrifysgol Bangor mae gen i 4 maes gwahanol o fewn Nyrsio. Mae gennym ni Nyrsio Oedolion, Nyrsio Plant, Nyrsio Anableddau Dysgu a Nyrsio Iechyd Meddwl. Mae yna gymuned cryf iawn yma ym Mangor a mae o'n sicr yn dylanwadu'r ffordd da ni yn dysgu yn myfyrwyr ni. Dwi wedi bod yn myfyriwr yn hun yma ym Mangor. Ges i gyfle iawn i ddod i nabod gymaint o bobl gwahanol i cydweithio efo proffesiynau eraill hefyd, ac mae o'n rhywbeth dwi mor falch o gael deud sydd yn dal i fodoli. Mae personal tutors ni'n really supportive, so os mae yna wbath da ni angen, da ni just yn contactio nhw. Maen nhw bob tro yna iddyn ni. Mae rhannau o'r cwrs yn cael ei ddysgu'n rhyng broffesiynol, ond yn dibynnu ar y maes rydych chi wedi ddewis o fewn Nyrsio, rydych hefyd yn cael modiwlau specifig. Os ydych yn penderfynu gwneud cwrs Nyrsio ym Mhrifysgol Bangor, mae bursary ar gael gan NHS Cymru sydd yn eich galluogi i wneud y cwrs am ddim, ond eich bod yn gweithio o fewn Cymru am 2 flynedd ar ôl graddio. Rydych hefyd yn gallu cael bursary gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol os ydych yn rhoi rhan o'ch gwaith i fewn yn y Gymraeg. Dwi'n teimlo mwy agos at cleifion pam dwi yn gallu siarad Cymraeg efo nhw, a maen nhw'n gallu deitha fi'n well sut maen nhw'n teimlo falle. Mae Prifysgol Bangor yn cynnig lleoliadau eang o fewn y bwrdd iechyd. Mae hyn yn darparu gwahanol gyfleoedd i fyfyrwyr, gall hyn fod yn leoliadau clinigol o fewn yr ysbyty, lleoliadau cymunedol, lleoliadau o fewn hosbis, a nifer fawr o rei eraill. Mae bod ar placement wedi helpu fo sgiliau cyfathrebu fi, a hefyd dwi fwy hyderus rwan ar ôl bod ar placement. Mae gennym ni, wrth gwrs, yr modiwla academaidd sy'n sôn amdano theori o amgylch nyrsio, ond mae gennym ni hefyd yr modiwla clinigol sydd yn canolbwyntio mwy ar y sgiliau, ac yn sicr mae hynny wedyn yn paratoi'r myfyrwyr i fod yn gallu mynd allan ar leoliad. Yn Fron Heulog mae gennym ni ward glinigol sydd yn debyg iawn i'r wardiau sydd yn yr ysbyty i roi hyder i fyfyrwyr ddysgu mewn ardal sydd yn debyg iawn i'r hyn lle fyddant ar leoliad. Rydym hefyd hefo'r high fidelity sims ac mae gennym simulation sims. Maen nhw fatha claf go iawn, so maen nhw'n anadlu siarad a falle fel la. So os mae'r patient yn deterioratio, da ni'n gwybod be i wneud. Ym Mangor, nid yn unig paratoi ar gyfer gyrfa y byddi di, ond paratoi i fod yn nyrs sydd yn barod i wneud gwahaniaeth. Gyda phrofiadau byd go iawn, cefnogaeth arbenigol a chymuned glos sydd y gefnogi di i dyfu a datblygu mewn hyder, trigaredd a gallu. Dyma dy ddyfodol ar waith.